Shalom. Huai nuam na sa uh hia le? Topa na hong ompih na, amah thawhkik ni siangtho ni mataw, Kha Siangtho hong kibuaina, ei a khop tek mataw Topa na thang pia ahih manin ah, tua Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Pasian min phat a lamna val a a nuam om lo in ah, mi pawlkhatte in ah amau tua a tel lo a, a up lo uh hang mataw, ei Pasian hehpihna tawh a na tuak kha khinte na pen Kha Siangtho tawh Topa min phatna lo buang, Kha tawh biakna lo buang pen nuam lo mawk ahi ve. In ah kikeu ke in ah, ahi zongin ah ei i pawl i tam i tawm cih lam hi lo in ah, Pasian Kha Siangtho in ah hong ompih in ah, Pasian in ah i hihna khempeuh hong tonpih in ah, ama biakna ah hih ci bangin ah nopsakna hong piak tak ciangin ah, bang phawk kei hiam cih leh, mi hampha mahmah hi hang cih pen a thak a thakin ah phawk semsem ing. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih taktak ei. Halleluiah. Huai na lung uh a dam hia le? I lung a dam a le bang ciang ta nui hi ve ang maw. I lung a dam pian, i lung a dam pian a le bel nui pian. Tua tak ciang i lung a dam phat kei le bel mai puak. In a yang i lung a dam mahmah le bang ciang ta nui au au hi se ve maw. In ah lungdam mahmah tuni in ah Topa tungah i lungdamna khat vei, nuihna tawh lungdam kohna khat vei nei ni ni maw. Na la kiging nai na vua. Khai le Topa tungah lungdam kohna in ah i vekin ah Topa hoih lo ve taw ci. Mi dan in zong gengen siam ka nge, thu zong ngen ngen zo ka nge. Ahi zongin ah Topa ka lungdam lua ci in ah khat vei nui zeizai dih le. Nui bo. Halleluiah. Hei, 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 halleluiah. Na nuih uh ciang pen na bel uh hoih mahmah sa mai ve. I nuih ciang pen Pasian zong hoih hong sa ngiat ding. Khai le khat vei kha gal dona nei lai ni maw. Mai puak, i mai a puak zelzel pen Satan in ah sum le pai tawh, haksatna, natna satna tawh i hong lungkhamsak thapai tak ciang, tutung pen, hei, natna satna aw, ka nuihza lel ci. Sum le pai aw, ka nuihza lel ci. Guallelhna aw, ka nuihza lel ci. Tuni a thokik Jesu hangin ah na khempeuh hong thokik ding hi cih lahna in ah Satan nuihsan phiuphiau dih ne i omna pan. Halleluiah. In ah mi khawng i thusim phat lote bek a gal pan a nehpih kei maw tawh i nuihsan dan a. In ah zawhna la ding hi hang. Halleluiah. Kha nasepna sungah maw, nuihna pen Satan in zakdah cih takah zadah dan ahi ve. Tua hi ciangah kha nasem nupite bangin thang ngau leh nuih cih takah nuih kei bang nidang lai pen telsiam lo ve. Ciamnuih a bawl i ta cin na hi lo in ah kha sungah gualzawhna na na la na hi mawk hi. Hai le i vekin ah i masuan pen Satan hong suknop khempeuh pen nuihsan phiuphiau ding, lau lo lua ding mata. Late lai-at pan ah mualte guamte tuipi sung a kidenna zongin ah ka lau kei ding hi a cih bangin ah lau lo in ah khat vei nuihsan henhan dih ne i masuan a haksatna khempeuh khat nih thum. Nui maw uai, na nui uh zaw mel lo maw. Topa hoih, halleluiah. A om lote adingin haina hi, a omte adingin a nuntakna i cih tuate khawng zong hi ai, halleluiah. No pen bel sen zong ban na tu phiuphiau lo ding, na nui ding na hi le ua, gualzawhna na la ding. Hai le lungdam hang ei. In ah tuni pen thawhkik ni ahih mah bangin ah, thawhkik ni thu tawh kisai gen to ni in ah, tua lai mun ah i thangahnate zong behlap to ni in ah, teci panna kawm ahi zongin, tu hi tak ciang Topa kammal thangahna dan in ah kikum to ni in ah, kihanthawn cih ngakngak zong hi tuan lo in ah, kihilh cih dan lam zong hi lo in ah, ei thangah dan in ah kikum to khawm leng cih lunggulhna nei hang. In ah thawhkikna pen leitung hong pian zawh a thupi mahmah nam thum om in ah, tua thupi nam thum lakah thawhkikna zong kihel in ah, a thupi mahmah khat pen bang hiam cih leh, Pasian pen a lamdang mahmah mite mawhna a tan dingin ah mihing banga hong pai in ah, Pasian hihna khempeuh nusia in, kumpiza khempeuh vantungah a hihna khempeuh nusia in ah, Kingiamkhiat mahmah in ah Philippi a lian 2na sungah mihing limpua hong pai pen mihing lam panin ah i sim ziauhziauh hangin ah a piang thei vet lo thu khat hi. Mawhneite i tang dingin ah mawhna khempeuh pua dingin mihing hong va ngang suak in ah lei le van a bawlpa, ni le kha a bawlpa, tuipi tuinak a bawlpa, vangliatna tawh kidimpa pen mite cilphih, mite kosiat dingin ah leitungah mihing limpua in hong pai a piang thei vet lo. Tua pen a lamdang nambat khatna maw? A thupi mahmah nambat khatna. Nambat nihna leuleu tak ciangin ah, dena i gen mah bangin ah mihingte mawhna hong tan dingin ah vangliatna khempeuh, ahihna khempeuh nusia in ah, mawhna khempeuh ama tungah kisuanin, singlamteh pen migilote, misiate, gutate, a ut banga gamtate, thumang lote kithahna singlamteh tungah, hamsiatna thuak singlamteh tungah mihingte tang dingin ah hong si. Tua pen a nihna ah a piang thei vet lo ding le a lamdang mahmah Pasian hong itna hi. Halleluiah. Halleluiah. Piang mahmah lo maw taw. Amah pen hi nuam le hi ziau thei ding, a vangliatna kam khat tawh pau ziau le pen, aman pen a galteng khempeuh a zo ding kim lai pen kilelsak dikdek in ah, bangmah tangkhia mahmah loin kipiak cih taka kipia. Siampite in zong a mawhna zongzong zongzong in ah a tawpkhakna mu loin, tua leh nang Pasian tapa na hiam ci-in ah, note in tua mah nong ci uh hi ci-in, amah le amah a kipiak tak ciang bekin ah a mawhna kimu in ah, a mawh nading kimu in ah, a taktak a mawhna a kimu vet lo Jesu pen mawhnei mite a dingin ah hong kipumpiakin singlamteh tungah hong si cih pen a piang vet lo, a piang thei vet lo le ngaihsut zawh loh zah dong ding. Tua pen a nambat nihna ah leitung pian zawh a lamdang mahmah thu nihna hi. Tua thu nihna sungah pen aman mihingte mawhna khempeuh aman hong thuak in ah, ama tungah hong kipia in singlamteh tungah amah tawh sikhawm, sikhawm in ah, ama sungah a si eite pen tua mawhna a si ci-in ah Paul in zong na na gen in ah, tua leitung mite hong tatna pen a lamdang mahmah thu nihna hi in leitung pian zawh. Tua khit tak ciangin ah a thumna ah pen a si Topa Jesu pen mihing hihna tawh a bangci ding hiam aw, ngaihsun leng a piang thei vet lo khat ahi leuleu pen, sihna panin ah ni thum khit tak ciangin ah hong thokik. Tua pen thawhkikna pen a thupi mahmah a thumna hi in ah, leitung pian zawh thupi mahmah banah mihingte lam panin ah a ngaihsut zawh loh zah dong dingin a piang thei lo ding thawhkikna, Topa Jesu thokik takpi mah hiam? Ama hun laitakin ah, Rome kumpite khawng in ah thauhlanzi na lutsak ziahziah in ah, Jesu thokik takpi mah hiam? Jesu thokik takpi mah hiam ci-in ah, tua a nungzuite kiang khawngah a dong ding a, mi a tuamtuam kiang khawng a dong ding a, galkapte khawng thauhlanzi kikhah ziahziah in ah, tua hi in ah Topa Jesu pen galkap palik, tua hancingte in ah thokik loin a nungzuite nong guk hi ci-in ah taden phian in ah, tua bangin ah Topa Jesu pen thokik lo hi, a kigu hi ci-in ah, tu dongin ah Israel-te sungah tua bang upna om lai in ah, Topa Jesu pen thokik lo hi cih upna hi leuleu. Ahi zongin ah tuni in ah thawhkik ni ahi mah bangin ah Topa Jesu pen thokik cih pen Khristian nuntakna sungah a sihna a thupi zah in ah a thawhkikna pen nakpi taka a thupi hi. Halleluiah. Paul in ah thawhkikna om kei leh kote thugenna in a mawkna hi ding a, thawhkikna om kei leh Khristian nuntakna in a mawkna hi ding hi ci. Den in ah siapan zong gen in ah praise and worship sungah Topa Jesu hong sih tak ciangin ah mawhna khempeuh tawh hong sihpih in, thawhkikna om kei leh pen tua mawhna tawh kisicip ding hi a, ahi zongin ah hong thawhkikpih tak ciangin ah tua mawhna khempeuh pen hong sihpih khit tak ciangin Pasian thu tawh hong thawhpih kik in ah eite pen tuni in ah mi hampha hi in ah thawhkikna tate hi mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu hong thawhkikna thu Mate lian 28, 1na panin ah simsuk le hangin ah kimusuk in ah, tua lai munah dena, naupangte hong simna om mah bangin ah, Topa Jesu pen hong thawhkik ni tak ciangin ah, Mary le Magdala khuami mah tawh, Mary le adang Mary te daihawh dingin ah han ah va pai in ah, han ah Lai Siangtho Mate, Marku, Luka, Johan pen a at dan uh kibang lo in ah, a tuam taka at in, tua gawmkhawm ni in ah, tua lai munah daihawh a va pai uh tak cianga, amau pen lamkal ah kuan ah i han hong honsak ding hiam? Suangtumpi tawh, tua han pen suangtumpi tawh kihu ahih manin ah kuan ah hong honsak peuhmah ding hiam ci-a kikum a a om om laitak vua ci ve. Mate sungah bel vantung mite thakhat thu in ah zin hong ling in ah vantung mite in suang lik hi ci. Marku sungah bel tua dan a na na at lo. Luka sungah zong tua dan a bel na na at lo. Ahi hangin ah a tangpi in ah i etkhop tak ciangin ah, han a pai tak ciangin ah, tua vantung mi, tua i zin ling in ah vantung mi in ah kong, tua han suangpi na na lik hi takpi ding ahi ve. Lai Siangtho i kaikhop tak ciangin, tua khit tak ciangin ah amau pen tua lai mun a pai tak ciangin ah han sungah kuamah na na mu lo. A mu lo tak cianga a Lai Siangtho ah Johan lamate tawh gawmkhawm le hangin ah, tu tak cianga hong kileh dinga kithawi tak ciangin ah Mary in ah tua a thupiang teng pen aman hong, a sungah Topa Jesu a na thawhkikna, ama luang a muh loh tak cianga Topa Jesu pen, vantungmi pen ama kiang hong kilang in ah, Topa Jesu ko miam ci dan a a dot sawm a leh, tua lai pana vantungmi in amah pen tho zo hi ci-in ah gen in ah, tua lai pana Topa Jesu zong ama Mary tungah kilang in ah, tua khit tak ciangin ah Mary zong ciah pai in ah, nungzuite kiang gen in, tua lai munah Johan le Peter hi leh kilawm ahi ve. A nih uh a tai pai in ah, Johan bangin makhelh tuak in ah, a sungah lut tak ciangin ah Topa Jesu kitunna a lu ah, a tua ama puan tawh nidang lai-a pen misi pen amau pen puankang tawh a tun uh hi in ah, a pumpi teng puankang khat tawh tun in, a lu teng puankang khat tawh tun pen, a tua a lu tunna a tuam a kikhep. A tua tak ciang a puan tunna, a pumpi tunna puan pen hih lamah a tuam a kikhep in om khawm lo. A muh tak cianga pen a Lai Siangtho a iah gen le hangin ah um uh hi ci ve. Tua pen i sim cianga pen ahi ziau tawh kibang in ah, bang hanga tua um sese hiam cih leh, amah tua palik galkapte hancingte in ah a luang gu hi cih tawh a min daisak uh ahih tak cianga, a luang kigu leh pen tua a tunnate kiphel lo ding mate, kiphel man lo dinga gu ding uh hi ci. Tua ahih tak cianga Topa Jesu thawhkikna pen bel amah a luang tunna, a lu tunnate deihtaka kikhep sitset lai ahih tak cianga, hih pen kigu leh khep man lo lai ding uh hi ci. Tua pen Lai Siangtho in a phawkpiak nop mana tua a puante pen hoihtaka kikhep in kikoih hi ci hi ci ve. Tua a gennopna pen thokik takpi in a kigu hi lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua lai panin ah Peter ten amah hong mu in ah, tua khit tak ciang Peter tungah bel Topa Jesu hong kilatna bel kigen lo. Ahi hangin ah i Paul in ah Korintu masa a lian 15na sungah a neu 6na pan simsuk le hangin ah, a masa in ah tua Mary tung kilak khit tak ciangin Peter tungah Topa Jesu kilangin, tua khit tak ciangin ah tua a thawhkik ni a nitak tak ciangin ah nungzui 12te tung kilangin ah, nungzui 12 lakah Thomas kihel lo in ah, tua tak ciangin ah a lawmte in ah Topa Jesu kilang hi, amah thokik takpi hi, a cih tak cianga a lawmte in ah a gen tak cianga Thomas in ah, ken ka khut mahmah tawh ka lawn matengin um kei ning, a maipangpite ka khut tawh ka zut matengin um kei ning, a cih tak ciangin a kalkik tak ciangin ah, tua a kalkik tak ciangin ah nungzui 12te lakah hong kilang kik in ah, tua kikal sungin ah mi 500 tungah kilang ci hi ve. Mi 500 tungah kilang, tua khit tak ciang nungzui 12te tungah kilang kik in Thomas om in ah tua lai munah. Tua tak ciangin ah James tungah kilangin, tua khit tak ciangin ah tua Emmaus khua pana hong pai lawmta nihte tungah zong kilangin ah, mi tampi tungah kilangin, a tawpna Paul in bang ci hiam cih leh, kei bangmah lopi mah, kei tung nangawn ah hong kilang hi ci-in ah Paul in ah gen in ah, tua bek tham lo in ah, kei mahmah zong ka nuntakna sungah Jesu pen tamveipi tak hong kilang in ah, aman ah tua hong kilat tak ciang bang gen hiam cih leh, Delia Kam Lau in ah, Jesu Pasian khat thu pen a gen ngamte thupha ngah hi, hong ci hi ve. Nidang lai in ah, ka gilpi nat lai in ah, ka lungkham cih taka kham in ah, Luncingte inn, a lengna khan tua, a lengnate lupna lumsuk in ah, tu leh mangmu, a ihmu hi lo maw, mangmu in ah, Topa Jesu in ah, na gilpi natna pen hi tak hi ci. Tua gilpi pen amah turigan dan a dawng om in ah, turigan dan hin, dip lam maw. Hi tak hi ci a hong gen. A nitak lak ciang a U Khup tawh sikhan ka va pai ua leh, ultrasound kizaih in ah, siavuan pan ah, na gilpi natna pen hi tak hi ci. Tua Topa Jesu in ah mangmuhna tawh hong lah dan lian, mangmu, hong gen ahi ve. Tua khit tak ciang a, tua ka pianthak ding tak ciang a zong, Topa Jesu mah hong kilang nih vei tak, hong tuak suk in ah, hong susia nuam, migilo dawi in hong kimkot zihziah pen, hong tuah lian leh bangmah zong cih lo in ah, tuate pen lau a tai khai. Tu hi in ah, kei bang Pasian hehpihna tawh, guk vei bang Topa Jesu hong kilang in ah, mangmuhna tawh ahi zong, mangmatna tawh ahi zong in ah, hong kilang in ah, tu hi in ah, Topa Jesu pen nungta in ah, thokik in, tu bek tham lo in tuni in kei tung bek hi lo in ah, hih lai mun ah, pawlpite tungah, Topa Jesu hong thawhkikna, hong kilang ahih manin ah, Topa Jesu thokik ahih man eite tawh hong omkhawm hi, halleluiah. Mimal kim in ah i gen loh hangin ah, eite tungah Topa Jesu thawhkikna thupha pen, Topa Jesu mimal kim tungah hong kilang ahih manin ah, nakpi takin ah i lung a dam hi. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Tuni in ah hih lai mun ah, den a i gen mah bangin ah, Topa Jesu pen hong thawhkik tak ciangin, kammal bang na gen masa hiam cih leh, nungzuite kiangah, Mary kiang bangah, nopna om ta hen. Nungzuite kiangah zong kong Topa Jesu hong thawhkik tak ciangin, note tungah nopna om ta hen. Shalom, mata tua shalom i cihcih pen, ei pau a nopna om ta hen. Topa Jesu a thawhkik tak ciang a kammal masa penpen, shalom. Halleluiah. Amen. Nopna om ta hen. I pianthak tak ciang, ei zong Jesu tawh thokik khin tai tak ciang a, i kammal dih pen, nopna om ta hen. No innkuan sungah thupha om ta hen. Thupha ngah ta un. Thupha piakna hi tai ve. Topa Jesu zong nungzuite kiangah, nopna om ta hen, ci-in ah, tua a cih khit tak ciangin nungzuite kiangah, a hu sangin Kha Siangtho na sang un. Kha Siangtho na sang un, ci-in ah, a nuai-ah zomsuk lai-in ah, a nuai-ah bang zomsuk hiam cih leh, mi mawhna na maisak uh leh, a mawhna na maisakte uh mawhna pen mai ding hi. Na maisak kei uh leh a mawhna uh mai lo ding hi. Tua in bang lak hiam cih leh, Topa Jesu a thawhkik khit tak ciang vangliatna pen nungzuite tungah pia ta ahih manin ah, mi mawhna na maisak leh a mawhna mai ding hi, ci tai ve. Halleluiah. Mi mawhna i maisak leh ei mawhna mai ding cih ciang bek hi nawn lo, amau mawhna nangawn mai ta ding hi, cih hi mawk ahi ve. Tu hi-in ah Topa Jesu thawhkik tak ciang nopna ngah ta un. Kha Siangtho na sang un. Mi mawhna na maisak uh leh a mawhna uh mai ding hi. Mi thupha na piak uh leh thupha ngah ding hi, cihna hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Peter in ah bang na gen hiam cih leh, Topa Jesu pen hih lai munah Peter masa a lian 3, a neu 19na hong sim leng in ah, Peter in ah bang na gen hiam cih leh, a lai in ah hong sim ning in ah, Peter masa a lian 3, a neu 19na ah, tua kha nuntakna tawh va pai-in thongkia-in a om khate kiangah thu a va hilh hi. 18na pan hong pan ning ei. Khrist mahmah zong note adingin si a, Pasian kiangah hong tunpih theih nadingin mihoih khat pen migilote mawhna hangin khatvei a si hi. Mite in ama pumpi that a, ci ahi ve maw? Jesu ci ngiat lo in ah a pumpi ci ahi maw, hi takah. Tua pen theology vai mahmah. Mite in ama pumpi that a, ahi zongin Pasian in kha nuntakna pia hi. Tua kha nuntakna tawh va pai-in thongkia-in a om khate kiangah thu a va hilh hi. Topa Jesu pen a si, ama sihna pen a pumpi mihing hihna tawh si in ah, ahi zongin ah tua ama sunga om kha pen a sih tak ciangin tua ni thum sungin ah leinuai-ah, nidang lai-a misite, Noah hun lai-a misite, a nuai-ah simsuk lehang, Noah hun lai-a misite, Pasian thu um lote, lungsim khauhte kiangah Pasian thu va hilh in ah, tua teng khempeuh Pasian thu a hilh khit tak ciangin ah, amah hong thawhkik tak ciangin ah, amau tua takah a thugenna a umte zong thawhpih hi ci. In ah, tawmkhat in ah, a kitel zaw deuh dingin gen lehang in ah, Topa Jesu hong sih ding tak ciangin ah, Pa aw, Pa aw, bang hangin ah kei hong nusia na hiam? Eli, Eli, lama sabachthani, ci-in ah mi pawlkhatte in ah Pasian ni hi lo maw, ci ahi ve. Ahi zongin ah tua lai munah Topa Jesu sunga a om pen, a pumpi sunga a om pen Pasian hi-in ah, tu pen kha hi-in ah, amah mawhna khempeuh tawh kidim ta ahih manin a pumpi pen mawhna pumpi, mawhna khempeuh ama tungah kisuan ta ahih manin ah, amah tun a si ding hi ta, a thuk a bangci ding hi a, Pasian i upadi a ya in ah a si ding hi ta ahih manin ah, tu takah singlamteh tungah si lo phamawh ta ahih manin a pumpi tua pen kipia ta a, tua lai munah Pasian a sunga Pasian hihna kha pen paikhia in ah, mihing hihna panin ah, Pa aw, Pa aw, lama sabachthani, bang hangin ah kei hong nusia na hiam, ci-in ah na na gen hi. Tua pen i mawh nei mi khat i hihna pana Topa Jesu in a gen zong hi a, tua khit tak ciangin ah tua kha a paikhak tak ciangin a pumpi pen, ya, dena gen mah bangin ah, a pumpi pen min that in ah a cih mah bangin ah, han sungah ni thum sungah, ni thum sung kivui in ah, tua sungin ah, a lup sungin mah tawh, a lup sungin ah Topa Jesu kha pen, a kha pen Pasian maw, Pasian pen Kha Siangtho i cihcih pen leinuai-ah ni thum sungin ah Pasian thu va genin, amah pen tawlnga vet lo, a sih hangin zong tawlnga lo hi mawk ahi ve. A kha pen leinuai-ah va pai in ah, han ah, tua a kha a pumpi a lup laitakin ah, amah kha pen mah tawh, a kha pen Pasian hi, Pasian taktak pen, tua a sunga kha pen va pai in ah Pasian thu va genin, tua teng khempeuh pen a gen a piangthak a, ama a um teng khempeuh pen note tangin ah kei si ing, na mawhna tang un ah ken hong tan ing, ci-in ah a va gen tak ciangin ah, tua lai panin ah mi pawlkhat in hong um in ah, hong thawh tak ciangin amau tawh tho khawm hi, ci-in ah Mate a lian 28na ah na na gen leuleu hi. A Lai Siangtho sim pak ning in ah, Mate a lian 28na maw, Mate a lian 28na ah, Mate a lian 28na ah sim le hang in ah, Topa Jesu sihna, tua lakah gen kiukiau in thawhkikna gen lo in ah, a sihna gen se ve. Mate lian 27na en pak ni ei. Tua lai munah bang ci hiam cih leh, a neu 51na, tua laitakin biakinn sung deina puan a lu pan a taw dong kikekin phel nih a suak hi. Zin hong lingin suang tampi kitam hi. Hankhukte zong kihong a, Pasian mi a sisa tampite zong kithosak hi. 53na ah, hankhuk panin amaute paikhia uh a, sihna panin Jesu a thawhkik khit ciangin maw, sihna panin Jesu hong thawhkik khit ciangin ah, amaute zong khuapi siangtho sungah lut uh a, mi tampi in mu uh hi, ci. Tua Topa Jesu kha pen a va paisuk pen in ah Pasian thu a na gen tak ciangin mi pawlkhat piangthak ahih manin ah, Topa Jesu hong thawh tak ciang, hih lai munah 53na, hankhuk panin amaute paikhia uh a, sihna panin Jesu a thawhkik khit ciangin, ci ahi ve maw, amaute zong khuapi siangtho ah pai uh hi, ci-in ah Topa Jesu hong thawh tak ciangin amaute tawh tho khawm in, tua pen thawhkikna masa, ci-in ah Lai Siangtho sang i kah tak ciangin kigen hi. Tu-in ah, ya, dena, tawmkhat ka thu kawng khat hong hei pak leng in ah, Topa Jesu ni thum sung ama i upadi ah ni thum sung pen han ah om ding hi photphot ahih manin ah, ni thum hong cin tak ciangin tua kha pen, tua Pasian kha pen a pumpi ah lut kik ta hi ve. Amah pen i a masa pen sisan tawh, pumpi tawh, kha tawh om. Tua pen Lai Siangtho in ah sisan le kha tawh teci pang hi a cihcih. Tua hi in ah, ahi hangin ah singlamteh tungah kidawh tak ciangin ah a sisan teng hong bukha ahih manin ah sisan om nawn lo ahih manin ah si ahi ve. Mihingte pen i sih tak ciangah i sisan bei. I sisan a bei tak ciangah si. Lai Siangtho in bel i kha hong kilak tak ciangin a si ci maw. Ko bang, Delhi ah ka lawmte, a pa a sih dingah kei zong va pai in ah ka lawm ahih ciangah, a sih kuan tak ciangah pen no bang na mu khau tam ah, tua oxygen kiteh nai ta leh, a sisan na khat nai ta leh pen tru ciak kiasuk in ah bei ziau ve. Ngaihsun le hang a sisan teng koi tak a tung kithei lo ahi ve. Misi khat maw taw, a si ding tak ciangah pen a sisan pen viu sa bei ziau. A yang a sisan a pai kha maw ci leng om lo, a pai kha tuan lo. Mihing pen i nuntakna pen i sisan, a yang in ah tu sisan pen kha na hi gige ahi ve. Tua ciang tu kha pen amah pai kha tai tak ciang a sisan pen bei. Tuma bangin Topa Jesu zong singlamteh tungah a teipi tawh kidawt cih pen a sihna a gen ngiat maw. Kidawt, tua pen a kimawk hi lo in ah, dawt ahih ciang sisan luang in ah tui tawh a cih tak ciangin ah, A tui tawh cih tak mihing sungah pen tui 75% om mate i sungah. Tua ahih mana tui tampipi dawn ding a cih pen. Tuni in ah, mi pawlkhat a tha hat lote bang pen glucose, bang i ta, glucose mah cin ah, bang e. Glucose. Tu pen kikhai i ve maw. Tu pen guahtui a ci om ahi ve mate, guahtui a siang taka a kidawh a hoih taka a kina khat. Thaza a ci om ahi ve. In ah, tu pen a bawlnapi bang a pen guahtui a dawi in ah, deih taka siang taka hi uh. Tu pen in ah, i tha i sisan pen hatsak hi ci. Tu mah bang a i pumpi sungah sisan sungah tui tampi tak kihel, tui tampi tak dawn kul. Tu hi in ah, hih lai munah a sisan le tui luang kha cih tak ciang Topa Jesu sihna thu a na gen hi in ah, Topa Jesu si taktak hi ci. Tua tak ciang a hahna a lum pen in ah sisan nei nawn lo. Sisan them zong nei nawn lo, hi ciang mihing lam pan a nuntak nading om nawn lo. Tua ahih mana pen a kha lut ta. A kha pen ni thum sung Pasian thugen a a va pai pen, a thugen a han laka a va pai pen, a sungah hong lut tak ciangah, a kha sungah, tua pumpi sungah a kha hong lut ciangah Jesu pen hong tho to hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Paul in ah Roma a lian 8na sungah tua Jesu sihna panin a hingsak Kha Siangtho note sungah hong om nak leh note zong sihna panin hong nungtasak ding hi, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua Jesu sungah a lut kha pen Paul in ah eite tungah hong kipia Kha Siangtho ci mawk ahi ve. Tu Kha Siangtho pen Jesu in, mi khat in Jesu Gumpa Honpa san leh ama lungtang sungah tua Jesu teng in ah, a nuntakna sungah Jesu teng ahih manin ah, amah pen, ama pumpi pen Pasian biakinn kici in ah, Kha Siangtho biakinn kici hi. Paul in ah a lawhdan pen Pasian nasepna khempeuh a gen ding tak ciangah Kha Siangtho ci in ah, tua khit tak ciangin ah i gupkhakna thu a gen ding ciang Pasian Tapa Jesu ci in ah, Pasian a letsang nop tak ciang Pasian min hong paulap in, ahi hangin ah nasepna, kha nasepna, vangliatna a gen ding ciangin ah Kha Siangtho ci. Tua pen i tel loh tak ciangin Pasian thum khawng kisuai ve. Hi vet lo. Pasian Kha Siangtho i cih pen Jesu amah pen, Jesu a mihing bang hong pian khit tak ciangin, tua Jesu pen en Gumpa Honpa i san ciangin amah pen Pasian hi in ah, a sungah amah pen kha ah Pasian kha hi in, Kha Siangtho hi in. Jesu i sungah om ahih tak ciangah pen ei pen Pasian biakinn. Tu mah bangin ah, den in ah Topa Jesu in ah ama kammalte mah la kik ni ei. Topa Jesu in ah a pumpi a gen tak ciangin ah, hih biakinnpi ka lam kik ding hi, ni thum khit tak ciangin ah biakinnpi ka lam kik ding hi a cih tak ciangin, ama pumpi pen biakinnpi ah na na genteh ahi ve. Amah pen a si ta. Ahi zongin ah tua Pasian pen Jesu pumpi sungah hong lut tak ciangin fusa hong tho kik in ah, hong thawh kik tak ciangin ah, amah pen Lazarus thawhkik banga, Lazarus pen Topa Jesu in a thawhkiksak tak ciangah pen vangliatna tawh a thawhkiksak ahi hangah pen Lazarus pen a sih hun a cin tak ciangah si kik veve. Amah bangci ding hiam aw, glorification tawh a tho kik hi lo in ah, Topa Jesu in sihna pan amah a thawhkiksak hi in. Ahi hangin Lazarus pen sih hun a cin ciang si veve. Ahi hangin ah Topa Jesu pen ama sungah Kha Siangtho om in ah, tu Kha Siangtho pen ama sungah hong om tak ciangin, tu Kha Siangtho pen nuntakna ahih manin ah, Topa Jesu hong sih tak, hong thawh tak ciangin ah, amah pen glorification tawh hong tho to in ah, amah pen cikmah hun a si kik nawn lo. Amah pen a ut a le la mang thei, a ut a le la a duh peuh ne thei. Amah pen tua banga hong nungta in ah, a tawntunga tua banga nungta dinga amah pen hong thong to in, ni khat ni tak ciangin ah leitung bei tak ciangin Pasian hihna tawh amah hong om dinga, ahi hangin ah amah pen si kik nawn lo dinga thawhkikna taktak tawh hong tho to ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu hong thawh tak ciangin sianthona tawh mawhna khat zong pha nawn lo, vangliatna tawh hong tho to ta. Amah pen a masa in ah mihing za a za, Pasian hihna za a za, leitungah hong nungta in ah, tua pen dena siapa gen mah bangin ah, Topa Jesu pen i etteh ding a cih mah bangin ah, za a za, mihing za a za, Pasian za a za hihna tawh amah pen hong nungta in, a gil zong kial thei ei, zong heh thei ei. Ahi zongin ah hong thawhkik tak ciangin ah mihing za a za hi nawn lo in ah, Pasian hihna za a za, vangliatna tawh hong tho ta ahih manin ah, a sungah Kha Siangtho vangliatna tawh amah hong tho ta ahih manin ah, amah pen in ah, amah hong thawhkikna sungah eite zong ung thawhpih inah, tua bek tham lo inah, ama thawhkikna pen sihna om nawn lo inah, tawntung gualzawhna hi. Satan in zo nawn lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Ama thawhkikna sungah natna om nawn lo hi. Ama thawhkikna sungah lungkhamna cih bang om lo hi. Ama thawhkikna sungah guallelhna cih bang om lo hi. Tua inah tuninah tua thawhkikna pen Paulu inah Pasian inah eite in Pasian inah hong khapkhap tua thawhkikna hi ci ve. Tapa na sun ding uh hi ci. Tapa upa penpen Jesu hi a cih tak cianginah amah pen Pasian tapa a u pen cih lamsang hi lo inah amah pen sihna panin thokik inah tua bang lianin note zong a thokik dingte na hi uh ci. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Topa Jesu in a kammal inah bang na gen hiam cih leh, Topa Jesu kammal ah Topa Jesu inah bang na gen hiam cih leh, kei hong umte a si uh hangin thokik dinga nungta dinga, pawlkhatte pen a sih kei leh zong nungta paisuak ding uh hi, a si lo a hong umte nungta suak ding hi a cih pen Topa Jesu nuntakna mahmah tua man dan a lak ai ve. A sih ma pen mual tungah a mel kikhel inah Elijah le Mosi kilang inah amah pen a mel kikhel in Pasian hihna tawh hong kilang biavuai inah amah sih kul lo ah amah a mel kikhel. Tua khit tak ciang dena thawhkikna leuleu tak cianginah amah hong sih tektek kulin tua bang dena hong thokik. Tuninah i nuntakna ah rapture i sih ma-in hong pai a le pen tua ama glorification, a mel hong kikhel, transformation mah tawh a mel hong kikhel bang lianin ei zong kikhel ding hi mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A zenzen inah tulaitak bang inah rapture bang tung vat hi le pen thakhat thu ah i mit phiat kal ah pen Topa Jesu mual tungah mel kikhel bangah kikhel lian ding hi ziau hi ei pen. A nop dan ding. Tua khit tak cianginah rapture bang pai nai kei zenzen le zong pen ei pen i sih a kul le zong pen thawhkikna Topa Jesu thawhkik banga i thawhkik tak cianginah Lazarus thawhkik banga a si kik dinga tho ding hi lo inah Jesu thawhkik banga vangliatna tawh a thoto suak dinga Topa na hong ompih ngiat ding hi. Topa na hong thawhpih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. Hih lai munah Korintu masa lian 15na en suk ni inah tua lai munah Paul inah deihtakin na na gen inah, a lian 15na a dang teng bel hong sim kei ning inah, hih ka thangah deuhna hong sim ning inah, 44na pan hong sim ning ei. A kiphum laitakin leitung pumpi hi a, a kithawhsak ciangin kha pumpi ahi hi. Leitung pumpi a om mah bangin kha pumpi zong a om ding ahi. Tua ahih manin Lai Siangtho in a masa Adam pen leitung nuntakna nei mihing hong suak hi na ci hi. Ahi zongin a nunung Adam pen nuntakna pia thei kha ahi hi. Tua khit tak ciang a nuai-ah kha pumpi a om masa hi loin leitung pumpi a om masa hi a, leitung pumpi a om khit ciangin kha pumpi a om pan hi. 47na ah, a masa Adam pen leitung leivui tawh kibawl hi a, a nanung Adam pen van pana hong pai ahi hi. 48na ah, leitung tawh a kipawl mite pen lei tawh a kibawl mipa tawh kibang a, vantung tawh a kipawl mite pen vantung pana hong pai mipa tawh kibang hi. 49na ah, eite in lei tawh a kibawl mite lim i puak mah bangin van panin a hong pai mipa lim zong i pua ding hi, ci. Halleluiah. Eite pen Adam i mawhna hangin haksatna khempeuh sihna dong i thuak mah bangin, Adam i mawhna hangin, Adam le Eva te i mawhna hangin mihing pumpi i puak mah bangin, Adam nihna ahi Jesu hangin ah amah i bang ding hi ci zen e. Halleluiah. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Jesu ngaihsun dih vo guai. Jesu pen i Pasian hi in ah, amah pen vangliatna tawh kidim in dawi hawlkha vangliatna tawh kidim. Aman pen na a piangsak nop le piangsak, a hih nop bangbang hih. Jesu hih lai munah Adam masa tawh i kibat mah bangin Adam kik tawh kibang ding hi hang ci ve. Jesu tawh kibang ding hi hang. Adam hanga haksatna khempeuh i thuak mah bangin ah, second Adam ahi Jesu hangin ah thupha khempeuh i ngah ding hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Topa Jesu pen mual tungah a beel kikhel in ah hong thawhkik mah in ah, tua mah bangin nang le kei zong vangliatna tawh kidim ding hi hang ci ei. Thawhkikna thupha maw? Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah, Adam masa i mat bat mah bangin ah, Adam nihna hi, van pana hong pai Jesu tawh i kibang ding hi. Jesu pen vangliatna tawh kidimin sihna in zo lo. Eite pen tu laitakin ah hih lai munah i om in ah natna satna zong kithuak thei hang ei. Ahi zongin ah tua pen a tawpna hi peuhmah loin tu laitaka i muh dan lianin ah i kha in ah mu ding hi mawk ahi ve. Ei i kha pen ei tawh kibang lian. Huaino zong mangmuhna khawng, mangmat khawng na neih uh tak cianga thei ding hi ve uh cin. Kivak in ah ei dan lian, i muh dan lian a kimu ahi ve. Tuma banga tun zong leitungah Adam, ei Adam suan, Adam suan, Jesu a gupkhiatna i ngah hanga, Adam hanga mihing a piangkha, Adam mah a suna mihing a piangkha. Hih mit mahmah tawh i muh mah bangin ah i kha in zong i mit mahmah tawh i muh dan lian a mu ding hi ci. Paul in ah tu laitakin ah a kitel melmel loin i muh hangin ah ni khat ni tak ciang tel cihtakin i tel ding hi ci. Halleluiah. I kha pen ei dan lian mah hi ve. Ei muh dan lian a mu ding hi mawk hi ve. Tua i kha in ah pen hih lai munah Jesu tawh kibang ding hi ci hi ve. Tapa upa pen tawh kibang ding hi ci. Bang hang? Jesu in hong thawhpih ta hi ve. Halleluiah. Jesu tawh i sihkhop leh amah tawh i thokhawm ding hi. Amah thuak bang i thuak leh ei zong amah bangin ah i minthang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah Topa thupha, Topa Jesu hong thawhkikna pen bangzah takin a manpha hiam? Dena kigensa mah bangin ah i mawhna hong sihpih ciang bek hi loin ah, i mawhna sungah si ciang bek lo, hong thawhpih kik manin ah na khempeuh ah a gualzo kik theite hi ve. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. A masa Adam i sun mah bangin a nanung Adam na bang ding uh hi. Hiah 49na ah, hiah bang na ci hiam cih leh, eite in lei tawh kipawl mite lim i puak mah bangin van pana hong pai mipa lim zong i pua ding hi. Sanggamte aw, note kiangah ka hong gen nop thu in Pasian ukna sungah hih leitung si le sa pumpi lut thei lo ding hi. A nuai-ah 51na, kuamah kim in a theih loh thusim khat na ngai un. Eite khempeuh si khin ding hi lo hi a, thakhat thu in kikhel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho a-ia ah pen haksatna khempeuh pen thu umten tuak lo ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen upna pen nam nih nam thum om in ah, pre-tribulation le post-tribulation ci-in ah. Ahi hangin ah a tamzaw a upna le a tamzaw ei upna pen bel leitungah haksatna hong om ding, 666te hong kizang ding. Tua khit tak ciang Antichrist hong paw ding in ah, van lei thei lo, van zuak thei lo, tua nambat nei lote pen van lei thei lo, van zuak le thei lo ding cih haksatna hong om dingin, ahi hangah pen tua lai munah ei thu umte pen a tamzaw i upna maw, a tamzaw i upna Lai Siangtho Paul in zong hong genna, ei thu umte pen bel tua haksatna hong tun ma-in ah rapture ah hong kilato ding a, tua dena Paul in ah thakhat thu in kikhel ding a ci. Rapture hong kilato dingin nang le kei in ah i upna hangin ah vantungah hong kilaktohna ngah ding hang a, tua lai-ah ei nungah thu um lote na, 666te na zang ding a, a zang nuam lote pen ngawngtanna tawh amau pen tua bangin ah haksatna tampi na na thuak ding. Tua hi-in ah kum 7 mataw vantungah kum 3 le lang pen ei lentoh tak ciangin mopawi. Tua khit tak ciangin ah kum 3 le lang pen letsong piakna, tua bangin ah kum 7 sung vantungah om dingin, tua khit tak ciangin ah leitungah ciah paisuk kik dingin ah, tua khit tak ciangah Pasian in ah Jerusalem ah kum 1000 manna nei dingin, tua lai-ah amah tawh ukkhawm ding ci lai hi ve Lai Siangtho ah thu umte pen a lamdan dan. In tua khit ciang leitung hun bei ding, van thak le lei thak ci dan a na na gen in ah, tu hi-in ah, tu ka gen noppi pen in bang hiam cih leh, haksatna kici pen nisim a i nek i dawn haksatna le a tuamtuam Pasian in ah ama lamah i hat ding deihna tawh nisim nuntakna haksatna tuamtuamte cih loh buang, hih bawlsiatnate Pasian in hong thuaksak lo ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuate i thuak ma-in ah Topa Jesu in ah aman hih lai munah Paul tungtawn bang na gen hiam cih leh, thakhat thu in na kikhel ding uh hi ci. Tua ahih manin ah eite pen tua i muh dan lian a mu ding hi mawk hi ve. Tua i mit muh dan lian a en mu ding. I kha pen a tuampi hi vet lo. I muh dan lian a mu ding. Ahi hangin ah tua i pumpi hong kikhel kei a, lei ah kiphum a kul a lel a i thawhkik Topa Jesu hong pai kik tak ciangin ah pengkul hong ging ding a, tua ciang ei tho kik dingin ah, tua khit tak ciangah pen Topa Jesu thawh kik dan lian mah a, vangliatna tawh tho dingin i ut a leh leng dada thei ding hi zen ei. I duh peuhpeuh ne thei ding. Ahi hangah tua i an nekte hangah nungta ding hi lo. Pasian vangliatna hangah nungta ding. Kha hangah nungta ding. Halleluiah. Nop dan ding maw? A nop dan ding. Kei, tu nung lama, hih US kong tun ma, mangmun a khat a Pasian in ah hong musak in. Hong kila in ah, kha pen hong la in ah, vanlaizang ah hong lenpih dada e. Hih ci dan a, kizang cih tak a kizang ahi ve uai. Ka gen dan dih bang thei kei liang in. Tu in ah, a nop a nuam. Tuni in ah, Pasian in ah, hih lai mun ah, Jesu hong thawhkikna hangin ah, tua bang thupha, thawhkikna thupha a kingah hi zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong thokik lo hi leh eite pen mawhna sungah a om cip ding kihi. Tu in ah hih lai mun ah nuai a simsuk lehang, a muat thei pumpi pen muat thei lo pumpi in hong kikhel ding a, a si thei pumpi pen a si thei lo pumpi in hong kikhel ding hi. A muat thei pen a muat thei lo hong suak in, a si thei pen a si thei lo hong suah tak ciangin Lai Siangtho thu hong tung taktak ding hi. Lai Siangtho sungah sihna maimangin gualzawhna khuplet hi. Sihna aw, na gualzawhna koi ah om hiam? Midangte na suksiatna koi ah om hiam? Sihna hong pianna mawhna hang hi a, mawhna a kitheihna thukham hang hi. Ahi zongin gualzawhna hong pia i Topa Jesu hangin Topa min i phat hi ci hi. Halleluiah. Sihna aw, koi ah om hiam? Tuni in ah en, leitungah mi a sih tak ciangin, aw, misi gal ding, misi vui ding ci hi ve. Topa Jesu hong thawhkik khit tak ciang sihna peuhmah om nawn lo hi mawk ahi ve. Mi khempeuh pen thawhna, thawhkikna thawhpih mangin ah, ahi hang thu um lote pen thukhenna thuak dingah tho ding. Hell gamah a tung dingah tho ding. Eite leuleu i hia le pen bel Pasian kiang tung dingah tho ding hi ta hang. Halleluiah. Sihna aw, koi ah om hiam? Sihna aw, koi ah om na hiam? Sihna maimangin ah gualzawhna in khuplet hi ci. Topa Jesu in ah sihna zo mang. Thokik ahih manin ah sihna zo. Halleluiah. Sihna amah pen thokik kei le pen mawhna amah zong sihna, Satan pen nuam lo ding. Ha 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 ha. Nui dei ve. Dena i nuih dana Satan zong nui ding. Ha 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 ha. Ya, leitung mite a gumkhia ding Jesu si ei, ci dei ve. Ahi hangah Satan sawtvei nui man lo. Ni thum tak ciangin ah thokik. Halleluiah. Halleluiah. Khuazing in ah lencip zo lo, tho veve. Sihna koi ah om na hiam? Sihna i cih tak ciangin ah i nuntakna sungah Satan bek hi lo. Guallelhna aw, koi ah om na hiam? Maizumna aw, koi ah om na hiam? Haksatna aw, koi ah om na hiam? I haksatnate ni thum sung han a lum mah inteh. I gilkialnate, haksatnate ni thum sung hi mah inteh. I lungkiatnate ni thum sung hi mah inteh. Khuavak hong tung veve ding hi. Halleluiah. Thawhkikna hun hong tung veve ding hi. Halleluiah. Tulaitakin ah ei teng bek i hih pen ni thum sung bek hi mah inteh. Ahi hang ni khat i tak ciangin lawhcinna lianpi hong ngak ding a, Jesu thawhkikna gualzawhna in i vek eite tungah hong tung ding hi. Topan minthanna tang ta hen. Hih ciang bek a Pasian a pawlpi hong koih lo ding a, hong thawhpih ding hi. Halleluiah. A sisa tampi hong thawhpih lai ding hi. Halleluiah. I sup i bainate hong thawhpih ding hi. I guallelhnate khempeuh gualzawhna tawh hong thawhpih ding hi. Nidangin ah ka gen theih mah bangin ah, Zangkong bang pen kei ka guallelhna lampi ahi ve. Gualzawhna tawh tawn, Topa in ah hong gualzawhpih. Tua haksatna ka thuak laitakin ah a tawntung ding sakha ka hi ve. Ahi hang hun hong pai in ah Jesu mah amah pen, i haksatna khempeuh amah hong zawhpih, hong thawhpih veve. Keima nuntakna tawh ka genteh maimai hi in ah, no nuntakna zong na gen ding uh tampi tak om ding in ah, tuni in ah Delhi ah ka om laitak un zong bangtan ah hih lai ah ki-awk ding, lungkia cimawh. Ahi zongin ah a hun hong tun tak ciangin tua lungkhamna hunte pen ni thum sung bek mah hong bangin ah Topa in ah hong thawhpih veve, a piang thei lote piangsak hi. Halleluiah. A om nai lote omsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai munah sihna aw, sihna maimangin gualzawhna in khuplet hi. Sihna maimangin gualzawhna in khuplet hi. Jesu gualzawhna in a i nuntaknate khuplet ta hen. Jesu in sem zo hi. Halleluiah. Singlamteh tungah sem zo hi. Haksatna khempeuh, guallelhna, gilkialna, dangtakna, hell gam tunna, a tuamtuam Pasian tawh kigamlatna, Pasian aw zak theih lohna, sihna gu khempeuh Jesu in zo ta hi. Tua teng khempeuh panin ah sihna in ah, gualzawhna in khuplet in ah, Topa Jesu in hih lai munah Paul in bang na ci hiam cih leh, zak nopsa mahmah kai ve. Sihna aw, na gualzawhna koi ah om hiam? Halleluiah. Bang hang? Jesu thokik khin ta hi ve. Jesu thokik khin ahih manin ah sihna aw, na gualzawhna koi ah om hiam? Tuni-in nang le kei zong pen a si thei vet lote hi ve. Si nuam ing na cih uh zong a si thei vet lo ding. Bang hanga si thei lo ding cih kei hiam cih leh, deih lo pen in ah tuahsiatna khat nen a si phial zong a i kha nungta ding hi ven. Si thei nawn lo. Hi mawk kai ven. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu in leitung sihna pen sihna na na ci lo in ah, ihmu, i lawmpa Lazarus ka va phong ding hi. Topa aw, a ihmu ahi a le pen dam tuam, dam ta hi lo dia, phot kul nawn dia ci a lawmten tel zo lo ve. Aman ihmu ci phiuphiau hi. Mun khatkhat ah pen bel, a gen dan kibang lo in ah, bangci ding hiam aw, ihmu a cihna mun om. Pawlkhat khat tak ciangin ah, a kha la ci ziau in ah, tua dan in ah hi. Tuni in ah sihna limlim pen Jesu in zo ta. Thokik ahih tak ciang zo ta. Halleluiah. Sihna aw, na gu koi tak a om hiam? Sihna aw, na gu koi tak a om hiam? Tu laitakin deih lo pen in ah bang lo khat tuakin si gai phial leng zong, mihingte in si gai i cih pen Pasian munah na si lo in, ei pen i kha pen vantungah tungto ding hi mawk ahih tak ciangah si thei nawn lo hi mawk kai ve. A piangthak lote zong si lo ding, hell gam tung ding. A piangthakte vangam tung ding. Tua ahih manin ah sihna aw, na gu koi ah om hiam? Tuni in ah sihna hong pianna mawhna hang hi a, ahi zongin ah mawhna kitheihna thukham hang, ahi zongin gualzawhna hong pia Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Sihna aw, na gu koi ah om hiam? Halleluiah. Sihna tawh kisai khempeuh, guallelhna aw, na gu koi ah om hiam? Tuni in ka gualzawhna uh Jesu hang hi. Jesu thawhkikna hangin ah ka kha bek uh hi lo, ka pumpi, ka taksa uh, koma pumpi nuntakna, ka mailamah nangman kote dingah na gel gualzawhna khempeuhte tuni in ah Jesu hangin ka ngah ding uh hi. Halleluiah. Thawhkikna thupha hong tung ding hi. Halleluiah. Tua thawhkikna thupha a tate mimal kim a neu pen pan lian pen hong Topa in hong tungsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Mary te han hong pai tak ciangin ah han kuan hong liksak peuhmah ding hiam ci-in ah a lungkham laitak un vantungmi in ah viu sa in ah a Lai Siangtho a i gen tak ciangin, a Lai Siangtho i et tak ciangin vantungmi in a lik mah bangin tuni in i haksatnate pen en lik zo lo ding hiam? Ahi zongin ah sihna aw koi ah om hiam? Jesu thawhkikna in ah hong liksak mang ding hi. Jesu thawhkikna in hong gualzawhpih mang ding hi. Halleluiah. Jesu gualzawhna, thawhkikna thupha, sihna a zawhna thupha tuni in ah mimal kim tungah hong tung ta hen. A neu pen pan lian pen hong tung ta hen. Halleluiah. Sihna i gu le vangliatna hi. Zawnna, ngauna, gentheihna, natna satnate Jesu min tawh i hemkha hi. Halleluiah. Gualzawhna, Jesu lawhcinna, Jesu gualzawhna, thawhkikna thupha tuni in hong tung ta hen. Na muh nai loh idea-te hong tung ta hen. Na ngah nai loh vangliatna thuphate hong tung ta hen. Kha thupha, taksa thupha tuni in hong tung ta hen.